Hello, juju, somajje somari lok, te mui ikkunu ready oyong Gautompur ground-ot football hara sa jebatte. Ecche agede Empen versus Lowang Bosti. Lowang Bosti mane Miu team-o. Miu team-o naman sunona poredi do bekkune hobor pei Miu tahole dol obo ecche. Empen aro Lowang Bosti mane Miu team-o. Do team ecche tagra tagra. Chakmar moddhe jikko football team dega jai, sreshto sobse olode mui best team mone goronge Empen-o iyebu. Hitte bile, hitte best hongor tara team-o bises gurinei onyo manuj hire no anon. Jikko Chakma moddhe football team dega jai, tara onyo Bangal, nole Adi, Mismi, bibinno dhoronor Naga, senek gurinei hire guri urai nijo team-o ba adaman represent goron. Haje mui senotte best team gurinei Empen-o ibe hitte dong, tara jebakke jindi hire goron goda team-o jebak, ar nole lai jodi onyo iye tara hire no goron. Senotte football ajole senekke hamakkai jode, hamakkai juni jattore represent guribar mone hoi, gecche gurinei ikko ja adaman te represent guribar mone hoi, tahole gecche gurinei siyen dol pange ai. Har jit, it's a part of game. Har jit hissu noi. Je hono jatte do haribak. Te gecche nijor adamo iyeunore chance dena, iye sigun sigana, ikko team nigilana, gecche gurinei je dorkar. Poriyere hire guri guri hodok ton team, toma adaman, toma team-ore represent guribi. Te daily bojor bane oye hire pai ai. Nije sobse mehnot guri urai, nijo adaman represent gorana, nijo jatto represent gorana. Te haje ama jattot, ama Changmaye ejo Bangladeshot suno jaide Rituparna Chakma, bibinno dhoronor enekke football mile ittuno suno jai. Changma nam hamadon hole je dejot ekkakkoi suno jai. Iye helo khetrot ai. Te Arunachalot je ekkakkoi agodarane sele compare guri sele bohut football harat to, cricket harat to, bohut harat interest de docchon. Kintu aro onek kisu sigibar age ama iye jara players agon ai, football players o je hono sport-ot interested jara agon, siune aro bohut sigibar age. Bej rap ejo hilon agore sele ebar hommi, jemon helle game-ot, helle haranot ekjonor theng bangode dega jiye. Te enek gurinei rap helile ekdin no ekdin je amone duk pa jai. Te football haran olode enekke dol hara, janile pajdedi ole malone ek boi dol lage, seyegunoro gom lage, hiligunoro gom lage. Senotte ei jinissan amar sigibo, Bangale senotte hara hili janon, Changmaune senotte onek sigibar age. Senotte hodok hire gore poriye manuj, nijo adamottun ikko best team banebar so, best team mane nigilebar so, nijo adaman, nijo jatto represent guribar so. Dhonyobad, mui tomare aro degem ei video bo, tumoi songso.